Etia toh ghurai na Assam te pongji ase re. Hoi. Etu ase ro. Olop opor te loi jai ro. Nagaland pongji ase re. Nagaland. Welcome to Lokhon. Lokhon village te pongji ase. Hello family members, aji tu beach side te jaina ase. Oh, tate, ki kobo, Nagaland side pra jabole napare na etu Sakho te. Assam side pra jabole pari ase. Aro etia Sakho jaina khara ase. Pura back side te ase Sakho tu. Ena Sakho pra ghurai na etia Nokjang te jabo. Nokjang te bi etu Assam Kanubari jaga pra jabo paribo koise. Etu Nagaland la rasta tu ajikali pani khan, pani bishi gira pra rasta biya hoi jaise. Etu rasta khan Nagaland la rasta banai dile tu Nagaland te jabo paribo thaka ase. Hoile bi Nagaland la rasta bhal nai. Etu pra tu Assam pra jabo koina. Age te bi Assam pra ahise, etia bi Assam pra, Assam te ghurai na etu Assam Kanubari pra etia Nokjang te jabo koina eneka olai na ase. Etia tu Sakho aro Nokjang, Sakho aro Assam majot te ase. Etia Raja Pukhri te olabo, Raja Pukhri pra ena hoina etu Tinsukia ja rasta jabo, jaina ena Kanubari junction pra Nagaland te ena gusibo koina eneka ase. To sai thakibi, video dekhai dibo moi etu rasta khan kineka ase aro Nagaland te rasta kiman bhal ase, Assam te rasta kiman biya ase, etu dekhai dibo koina etu janai dise. Chalo, apni khan toh Namsa pra? Namsa. Etu lake dangor howa pra berabo napare koise. Gari, chutu gari khan toh etu alak gari lake te jabo napare koina lagi thaki etu pra. Aya. Bosti la maiki khan logot log pabo koina ja toh. Pura dry hoise de. Etu gari jabole napare na. Bona ase. Oh, are. Ki ase? Etu etia try kuri sabi de. Etia pari ase. Etia toh Nagaland pongji jaise re. Nagaland. Welcome to Lokhon. Lokhon village te pongji jaise. Lokhon. Aiya, Nagaland la rasta etu bhal ase ba. Change kuri kuri na birai thakibo. Lokhon ase. Lokhon bosti bitor ase de. Etu jaga tate Sakho pra shortcut mari etu jaga olai rasta bhal hoile. Dukan khan bi nai ko, aji tu ki hoise? Dukan bi nai na. Etia Nokjang te jai jao. Aiya, rasta ro na. Etu Lokhon par hoina Nokjang te uthi jabole la rasta ase. Ase re. Eneka le. No, hobo neki yo? Hobo na nai na? Sorry, sorry, sorry. Dangor gari khan birai thaka la biya hobo. Che, sabi ro. No. Asare, Asare lake tu. Aiya. Point dali nai par hoi thaka ase de, sai toh. Lake tu ase de. 2021, 23 etu dolong bi thaka nai ro. Etu nije nije te gom pai, etu ke berai thaka ase. Gari par kuribole napari thaka ase de etu. Ai, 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 etu jaga are. Point dali ase. Asile na ore. Point loa rai pha loa ase. Tu ene le piche biya hobo na. Ai, bachise re. Etu jaga pongchibole paro na nai na, koi thaka aro. Aro bosti pongchi jabole time hoi jaise. Ai, Nokyawan bosti. Bhitor ase de. Bhitor. Niche te jabo de. Aro phale niki, tower tu phale. Tinti la rasta nishina bike la dikhi ase. Etu hero etu ase. Aro pukhi na ahi rasta khan tu. Ai. Ha? Pura soka ase de. Paribo? Paribo. Hosa? Hosa. Chalo, ta khabi de na paribo to. Paribo. Chalo. Tate up to opor te jabo lagise. Itu bi khai di kena ase to. Thik ase to, kali bosong log pai thaki, horai jabo de. Maiki khan logote berai thaki de. Ai sabi to, ulta manu wala maiki maiki hoi ase moi ke. Maiki lagai, maiki. Sunlight pai pura tamura kuri dina ase. Etia Nokyang para olai jabo koina ase etia. Ibare Lokpon de aro Lokpon ba, etu Kanubari Assam eneka olai jabo. Sonari phale na. Chalo. Jao de. Bye. Bye. Bye bye. Tu ase ro. Opor te loi jai ro. Opor te kati ro. Digdar hai. Ena na kati na hoi, bhale bhale. Etu ke chai bole na na hore. Pura puri jabo. Tera bosti pongji jaise, Lokpon bosti. Khoraina Assam te pongji ase re. Hoi. Ki, kote ja, Assam Kanubari na? Kanubari ase ro. Kanubari par hoi na. Etu highway te jai jabo. Ekeli ne chuchi chancho. Sam hoga, manu bishi ola oro. Hello family members. Etu thakise ki rasta khan dekhai ase, moi etu Nokchang te ja la aro Nagaland la rasta kineka ase aro Assam la rasta kineka ase etu dekhai di ase. Aro sida mon jai jabo etia Sonari niche te berai ase. To aji yate eman te end kuri dibo, next video te log pai thaki. Bye bye.